Nibyo usa na Sharon uzwi nka Jackie yarafashwe ejo akaba agiye gukurikiranwa afunzwe akurikiranwaho gukora ibikorwa by'ibiterasoni mu ruhame no gutangaza amakuru y'urukozasoni hakoreshejwe mudasobwa, gutukana mu ruhame, gushyira ahagaragara amashusho yerekeranye imikoreshereze y'ibitsina, akaba ari ibyaha agiye gukurikiranwaho, akaba afungiye kuri sitasiyo ya Ribu ya Gikondo. Ndetse ibi byaha akurikiranwaho hakaba harimo ibihanishwa igihano cy'igifungo kuva ku myaka 3 kugera kuri 5, hari n'ibindi bihanishwa kuva ku mezi 6 kugera ku myaka 2, akiyongeraho n'ihazabu y'amafaranga kuva kuri miliyoni 1 kugera kuri miliyoni 10. Ibi byose rero ndibuka neza tuvugana bwa mbere yari mu matariki nk'aya umwaka ushize, yari itariki 13 z'ukwa 12 umwaka wa 2023. Ubu urumva ko umwaka ushize tumwigisha. Urwego rero rwakomeje kumugirira inama bivanze no kumwihanangiriza. Umuntu nk'uri agatumiza itangazamakuru niba itangazamakuru cyangwa bakoresha YouTube channels bakamushyira nka mikoro zirenga 15 imbere, ubwo ni YouTube channel zirenga 15, yangiza akaba ibintu nka bira by'umwanda. Nabo ubwabo YouTube channel zabo bazigira cheap, bazitesha agaciro, bashyiraho umwanda nk'uriya, baba banasuzuguye n'abantu babakurikira. Abantu babakurikira bumva ko uriya mwanda ariwo bagomba kubagenera. Turabihanangiriza, zimwe ndazivuga mu mazina kuko this time ikigiye gukurikiraho nuko nabo bagiye kujya bakurikiranwa ko bafatanyacyaha. Hari Gasaro TV, The Choice Live, 3D TV Rwanda. 3D TV so bwa mbere tuyihanangirije gutanga platform ku bantu bakora ibyaha nka biriya. Uyu Gasaro nawe turamwihanangiriza cyane. Slim Jesus TV, Iris TV, 5 to 5 TV Rwanda, Big Town TV, Saneza TV Show, ngo na Jackie w'i Rwanda n'izindi.